Birla ged rong klarbong kedam atowara long utoi hum kachengkoi. APHL siasong atum jeng rong hanga rong rubising rong hanga hem thiku balong APHL siasong tembang photuma phan arpu kimi ke pekpon. Apar dehuri kudam singnara rong arat towar kawi kisunga chaknang. Karbi film artist lapen team te kelangjun club atum pen friendly match football kapathupon. Dehuri lem salong ja khongponi phai thongkep raisi arni lems kongchun bang jitenteron ahin pen ningkan trok kepen ningkan trok ner kep arta an atuma phan ningkang samate ningke me pen sang ebek bek kerap ke pajerdam biren ingtia hem kang hukilut Kardom Pini Abirta than bang Pini limeri na hansepi non arjoitha Birta ang ton pen. Deithor police station ke parlo dwar baguri constituency arlo ke do dehuri kudam singnara rong pen ka helo kilometer phon bak dolang dehuri kudam singna rong kimi padim hadak don phokep lapen rong ni rong thom hawar arat non puta thangnat misen pen towar ke dam ke wanga phan thekpon long lelang misen atowar lapen ke dam ke wanga phan thangnat gari motor ke dam una phan non puta velang non an pusita mi papi hu pasonsi dolang Gari motor ke doa tum pusita mining kreng hot an sipon unchod lapen barla hot lote akeng pen kedam japhan pusita mi akisunga sonsi non puta do bomlang lapen dehuria roi lang ke thia hot pulote pupu angbong chedam chewang japhan sita akisung si chetong nang bomlang dei thora roi lang ke thia hot pulote pupu angbong chedam chewang un e lapen so that unede da hot pusita mi chedam chewang un e si dolang Lasibangso arong arata phan isi sorkar pen akera pipa jirason teme parji RCC bridge akenang sod binong lapen Karbi Anglong kachari bom ake hai tuliram rong hang anparta doarbaguri MEC Richard Tok bi ake hai RCC bridge lapen towara bang ningke me pen kerap mate towara bang kapali ji akenang sod binong athe barla por hot pulote towar ka vya jok so that unede da hot pulote akisungang bong sido kesu kache pon lapen anparta hithi kulat ki dunja phanta dehuria roy Langke thepen pupu parai harai ka chedam ka chewang kisung dolang athe prime minister kaning jalam thepen halada ke do hawar aradatum thedunga kisungang bongsi do bomlang ningke mya bang phu tuliram ronghang anparta dwarbaguri MEC Richard Tok bia ke hai mesen pen towar lapen RCC bridge kapali dam akenang sod binong Dehuri penamos ingti 365 news India Niphai CR ni APHL siasong atum pen nonang ke liji MSC election ka chepa haipon japhan members atuma phan arpu kimi ke pekpon lakhakre phom hamaya constituency hawarar lo jengrong hangarong rubising rong hanga hem thiko balong APHL siasong atum pen nonang ke liji MSC election ahot ka chepa haipon japhan bangkre phlia tuma phan arpu kimi che pekpon si semikore padengpon Bangso Pachethang chimum pon non ke wangji suri hini reng ko rahinia ningkan MSC election hot ke APHL si lapen ASDC regional hini party ta chingrum pet po lapen pajer pora pet si election pathudun po pusi mahamaya APHL si ke kroya rata tuma phan than pachini pon Bangso maya long mongol singteron hin pen si mai chi phem phupon lapen bangso maya long ka chetong dun rubising rong hang hawar ke hat LAC secretary lapen central committee sarkari rong phar GS atum chetong dun si mai RDP dun pen maing samjin pen pachun pon Dongmukak pen rubising hanse 365 news India Patovea jo porphai troxira minute click eba por hot berla ged rong klarbong ke damato waralong ihum passenger ke pon automen men agiar ke lar tong thek thede da jok pasui chok pen ajok inuda renga hu kisonang kopai ke me pen ajok te warabang ke thang thelang Dipu pen onward milik 365 news India Lakhaing ko era trok Dwarbaguri constituency along ke do Dehuri lems kongchun bang jitenteron pen anparta Dehuri lems samai phu pension ingtia tum ningke me ningkang sampen rong thoma tuma phan ningkan trok kep lapen ningkan trok ner kep an arta tuma phan sang kerap pajer damlo Dwarbaguri constituency ka parlo Dehuri monrong pi arong along ke do Dehuri lems along kongchun bang jitenteron pen pater pi ponsi ningkan trok kep lapen ningkan trok ner kep an arta tuma phan kerap pajer dam thu MEC Richard Tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang kapin khapon ating si Dehuri lems amai phu pension ingti anparta lems along klem rapeda tum an chilang pet si Dehuri kodam singnar arong gangbora biren singnar aphan lapen
Roland piso atuma phansang e bek kerap pajir damlo anparta dehuri wopong hanse arong agang bura moja hanse lapen Philip singna atuma phanse tame sang e bek pi pajir damlo lason si dehuri men hanse arong along sitame kerap pi pajir damlo kensing ingti lapen khoi ingti atuma phanse tame sang e bek pajir damlo lapen anso se arnam pen kerap kelong ason thot si kewang jilang arni an pusitame ningke me pen kerap ke pajir thulong ji aphan arnama hirjume nang papi bom nang pusi alang litum arnam aphan tan ning aklong pen chorolo lason si MAC Richard Tok bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan sitame choro parlo pusi sang kilong vek abang phuatum anso se arnam ahir jumi pidonang pusi choro ponlo Daythor penamo singti 365 News India Lakha inkoira phoni lip choki hola police station ke parlo koilamati joiram ingti arong amikar Biren ingti atuma hem kang hukilut pi amat documents anta inghupi pon lablo lapen sok sang anta inghupi pon thulang hako ahut pen ilitum karbia khai sar palam thedo meke choke ahin ave bonta kang huke ahin do puason si ke manlo non malom ke sok sang tangka poisa akenang sotnai ason thot si documents sitame lason lo koilamati joiram ingti arong amikar biren ingti lapen phudang teron pi atum ahem kidamtang jakhongpo ni phai ingkoira sirkep anerlo tet apor si kang hukilut pi ahem phuatum ke hidi sok ke etang ajolang ke theke pon pi et ajoini hidi dam etlo labangso phisi anerlo tet apor hem chabi thengpi dak amatsi hem luchok amat longle pata pakni hidi pata lapen hem abiri apata kadukawe chirikre trokra losa ke thom voter ID pakni bank passbook Aadhaar card pakni ration card pan card pakni mobile ihum lapen airtel sim card isi lakadu kawe kenang sot nai a documents ke pon kang huchot ta kalilang labang so pena prang arui mate ja khongpo ni phai inkoira pho arni malom ke sanglin kep soklin inkoy lapen purua long pen sok peng ni lata pondetlo lasi komat ni abang phwa bang phi jongsi ke pon kang hupon wek abang tong se kot pen ni thom an apor pi ponlo ni thomang bong nang che thon kok pulo tangte thangalam avilo bonta ni thom apor ani ke hot ateng jongsi documents nang che thon the pulo tangte nilita sai jok jepen chokihola police station along an FIR case pinang kok popusi biren ingti ahit pen pherang ke thengno nang thandun Nilipen Moses Teron 365 News India Naiteron ti dak arong ke dagarong ke dairami ti helse gado kailamati tuma hem la boson se tuni hormu kang bo po kipi hormu si kang bo pon lo ni to ke buka hem parda ham kang ke Aadhaar card pan card ID voter ID teng bolong ke ala pota mi adi pota ta soni teng bodel ako bosamara ha bihekana di kemenan teng bolab lo anke anpar do thulang hala reson karan teng bolab lo ke manda ke do ankeng bolab lo bom ta Nelitum silong ke kedel lo kiri nang jadim an lab lo ke talib nang jadim an talib lo somar ti chia cha phantar lab lo rongkom rong rai ko pi ti ke dalang ma kana ti ke job thon ma anta ni tum ri lab lo talib lab lo se talong ke kedel lo anta chobang lo jun wang lo ning ko ayan ti ani ta pandam bom lo lab ya jo pen anke nan puar ni long le dal lo la sing li ka phan man bisikoi ke ning sam jin ta nang ke thon kok pa son te mi sen ji tu ni chun chun ni li par pik lo ga ta hin pen ta non ke nang ke thon dia li ti ni ya ni an ta dai bar am tha an lo ta nang le le da sin li tum ni oi ti do bom lo la sin nang li ka phan ta la si e nang kin nang ki phan pon nang kok lo dan lo ni li lam ka lan lo kar dok Josi nanti thon thadap betul Nelitum pen kopi lo. nang ki thon thada betul ni li tum pen ke kes bi dat po an ta nang li ka phan la si e kebor nang chi chi thulo Ni phai isiar ni te kelangjun football patchok lama long Karbi film artist lapen te kelangjun club atumpen friendly match football pathupon te kelangjun sport association atumpen che patir piponsi arni se aparman Karbi film artist lapen te kelangjun football club atum angbong football ke pathu te kelangjun football patchok lama long pedopon por phai ke thomra achitim porpen football ke pathu pangchengpon Karbi film artist lapen te kelangjun football club atum angbong ke pathu thekser sarajok ke pathu che dai koisi first half ke 2 goal an chipilo Karbi film artist atumabang second half ahot kachiting pikajok goal hini thap thusi goal phli te kelangjun football club atum aphan thaplo te kelangjun football club atumta kachipahai ji aphan bor-e olo goal ke thom ansi
chitudun un chodajok goal isi pen Karbi film artist atum friendly match football kapathwa bangke chepahai pondadlo alhui gache tongdun man kedo ake hai Dhuniram Tiso Karbi film director Khoya Tiso VDC chairman Jadu Daimari president TSA Dhoni Tokbi Tekelangjun Sport Association secretary TSA Sartherongpi Lunsepo Sartherongpi Songsarongpi KPLT secretary Dolo Yingti BJP Mondol committee atum Chetongdun si Ingsamjin pen Karbi film artist lapen Tekelangjun football club atumang bong friendly match football pachun pondo Dongmukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglom arni ke me kardom